hata junjungan silaban. Asa tu bagas hita di na manjangkon di haroro ni raja ni amangborunta, raja i Simamora. Songon i ma di hamu raja ni dongan sahutanami. Dison ma hita ma. Angka raja ni amangboru, masuk ma hamu tu bagasnami. Horas. Ia amang lambok ni na martulang on. Torus songon na dipos-dipos do panjalangna, las do. Wah, parumaen ate. Horas, horas, amangboru. Nanggo pala kedua kilo. Horas, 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 horas. Jolo disigat boru ni paribannami ma. Hamu ma amangboru asa sigat. Iya. Nunga bagak be hamu ma. Iya. Raja ni amangboru, ba hundul ma hita. Molo tung pe songon on nunga i na boi tarpatupa hami songon inganannami, ba tung las ma rohanta. Gabe ma, gabe. Boti ma hami, hundul ma hamu. Ale bek hamu ma jadi main nabi kursi saya. Jolo taparsaulihon ma i, ale jolo borhat ma jo hami mandapot. Gabe jala horas raja ni amangboru. Selalu kita mengucap syukur kepada Tuhan Yang Maha Kuasa atas segala berkat dan karunia-Nya, sehingga kita boleh berkumpul di rumah raja kami di tempat ini. Untuk itu kami membawa menurut kami makanan yang enak untuk kami serahkan kepada raja kami. Semoga menjadi sukacita bagi raja kami dan kemuliaan bagi nama Tuhan. Walaupun sedemikian rupa yang boleh kami berikan, Tuhan memberkati. Di hamuna raja ni hulahulanami, adong do dison huboan hami, i ma sipanganon na tabo, i ma sipanganon sibuhabuha i. Pintapitanami tu Amanta Debata, mamuhai na uli ma on, mamuhai na denggan. Asa anggiat di ulaonta di bagasan sadari on, uli jala denggan dipature Amanta Debata marhitehite angka parhobas sian hamuna raja ni hulahulanami, nang songon i sian hami raja ni pamoruonmuna. Tung songon on pe na boi hupasahat hami, sitik ma sihompa tu golang-golang pangarahutna. Otik so sadi na hupasahat hami, sai godang ma pinasuna. Boti ma. Salam. Salam, salam. Borunami, langsung pature hamu sipanganonta. Sitik ma sihompa tu golang-golang pangarahutna. Otik so sadia pe na hupasahat hami angka rajanami, sai godang ma pinasuna. Boti ma. Emma tutu. Mauliate ma angka raja ni amangboru, nunga hupasahat ma di bagasan sadari on. Buha ma panggabean, buha parhorasan, buha nang angka silas ni roha di hita. Asa dohononnami ma taringot di sipanganon i angka raja ni amangboru. Bagot do na marhalto, dolok na i do marrobean. Horas ma hami hulahulamuna manganhon. Tu gandana ni hamu angka raja ni amangborunami na mangalean. Emma tutu. Mauliate ma. Pasahat hami ma. Pinasahat ma, pasahathon parsantabian tu hamuna. Ba uli las do rohanami molo tung ingkon songon i dohonon ni raja i. Alani pe borhat ma hami laho mandapothon hamu. Tu ise ma sahat tanda rajanami? Gabe jala horas. Gabe ma jala horas, nunga tajalo parsantabian ni raja ni amangborunta. Marhite i ma di hamu angka raja ni dongan sahutanami. Ala nunga ro raja ni amangborunta di na laho mangalap borunta sian tongatonga ni hutanta on. On ma parsantabian nasida tu hamuna. Na borat tiar ma. Songon i ma di hita dongan-dongan tubu, boru, bere, ibebere, on ma parsantabiannana. Gabe ma jala horas, hupasahat hami ma tu hamu raja ni amangborunami. Gabe ma tulang, ala di bagasta on do ulaon, hamu do na mangaturhon, boti ma. Ya. Tarik ma. On ma parumaen. Iya. Iya, oke. Mundur hamu tu tempat semula. Ya. Oke. Nah, ya. Panulang na gabe mambuat tangiang, tangiang patulang ma di pahompu ma on, di bere ma on, asa uli ulaonta di bagasan tingki on, jala keluarga silas ni roha ni on, helanami on, borunami on, di jolonta. Sidok boti ma. Sungguh kami mengucap syukur Bapa di dalam sorga, bahwa di pagi hari ini kami boleh bersukacita karena dua keluarga Engkau telah satukan lewat pernikahan yang kudus. Nanti sebentar kami akan berangkat ke bait-Mu yang kudus. Engkau memberkati bapu kami, Ronaldus Simamora dan Laila boru Silaban. Kami percaya Engkau yang telah mempersatukan mereka, dan Engkau yang telah mempersatukan lewat pernikahan yang kudus, dan tidak seorang pun manusia yang bisa memisahkannya. Kami juga berdoa untuk sepanjang pesta kunjung nanti, Tuhan. Biarlah Engkau bekerja dan semua berjalan dengan lancar dan semua penuh sukacita. Para tamu yang datang semua boleh merasakan sukacita kedua keluarga ini. Dan kami mengucap syukur buat segala berkat makanan yang telah tersedia, yang telah kami nikmati. Biar jadi kekuatan bagi tubuh jasmani kami sepanjang hari ini kami memulai. Sebentar juga kami akan menuju ke rumah Bapa untuk diberkati kedua pengantin ini. Biarlah Tuhan memberkati sehingga sakramen pernikahan kudus menjadi sesuatu yang melandasi pernikahan mereka. Bersyukur buat dua keluarga yang Tuhan telah pertemukan. Dan kami mengucap syukur, biarlah berkat dari Bapa di sorga di dalam nama Tuhan Yesus dan pencerahan Roh Kudus senantiasa bersama kami dari pagi hari ini hingga nanti sore selesai. Dalam nama Tuhan Yesus kami mengucap syukur. Haleluya. Amin. Amin. Bahasa.